Good morning. Sinot maka-imagine kada kayo no anya ti itsura ti pagarayan ti Diyos. Nga ilaklaka tayo nga panunutin. Sinot maka-imagine kada kayo ti itsura ti langit. Ibagbagak nga rod nga may sa kumakada kayo ti umuna nga matay ita mapanji langit ta umay na ipadamag. Agungar ta umay na ipadamag ditoy no kas ano ti itsura ti langit. Di may samot impyerno ti papanan na nya. Ta umay na may ipadamag tapno mamati tayo man no nya ti langit ken impyerno. Ma-imagine tayo, di tayo garod na abutan ni Lazaro ta idi digad pimusay ni Lazaro nya. Pinagungar ni Apo Jesus, diya mo ano, dino na pananan no langit doon eh. Langit mo't agayim ni Apo Jesus. Kinagmayat ko no may sakada tayo, halada kayo mga natataanganan ati umuna nga mapan, alangan nga dakampay lang ubing mat. Alangan mga dakampay lang ubing, mamumayan no hanggang to agungar, piyakan niya yun ata, naalayo bingay yun niya. Haan ka, tatap no ngamin may i-explain tayo kasi no daduma, imaginean tayo laeng, kunan ni Apo Jesus ka ikarigatan nyo aramidan nyo amin nga kabailan nyo ta makalusot kayo tinailot nga ruangan mapan iti pagarian ti Diyos pasig mga imagination ngamin imagine tayo anya tatay itsura ti langit dagiti mabuybuya tayo ijay TV nga dagiti adijay langit ka nakapuraw da amin adya kamo nagdapayak da agkakantada alleluia alleluia inya ti kukuanda na iisam ti rupa da kano ta rupa maga-impyernon ani kano kas jet imagine tayo nga rupa ti langit abay itsura ti langit. Awang nga ron ti makaamukan niya tayo kipanursuro da ito, iti simbaan tayo kin ni Apo Jesus, kinda tayo, luwalwalwon tayo, at danto panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon, that is pagarian ti Diyos, langit ko na tayo. Imaginan tayo mo lang amin, taawang pa'y mo ti pimusay nga may nangibaga no anya dayjay. Kahit sura ti langit. Kunana. Description na sa bagay iti inya naganan iti revelation ko na naanya ti langit dagiti adjay nakapuraw na dalus babaen ti dahara ti kordero ti dagitay na dalusan ti dahara ti kordero ni Apo Jesus ti kordero ti Dios saan ni awam magami kasano mapantay ti langit kadayo maammo dagiti nadalusan ti dara ti kordero kunana nagbalin nga puraw ti bado da. Maysa da puntos tayo nga mapanji langit. Nadalusan tayo ti dara ti kordero di basol atawid na ibunyag kanya tayo iso ni Apo Jesus niya. Da puntos tayo maysa wow puraw to bado yun diya agbado kay ti purawan. Iso garod nga di tay baduan tay ti purawan no anja ka mo pay. Tamo ropa yo pinapuraw yo ropam lamay salakan agbado ti puraw adada jay agkakanta agkakanta naragsak adda kapya adda pa nagkikinnaawatan adda sharing awan problema awan ti sakit awan ti pakarikotan awan ti apal tila problema kung adda makalusot nga marites ijay langit. Adda nga tamo nakalsot. Naladi tayo amo. Kakuna tayo, no dayjay ti tartari gagayan tayo, mapan iti kunan ni Apo Jesus nga ikarigatan nyo amin nga aramiden nyo tamapang kayo iti nyanaganan. Ikarigatan nyo amin nga aramiden nyo amin nga kabailan nyo. Nga lumsot iti ruangan nailit kunana pay so pakpakot to nga kaon nailit nga ti ruangan ti langit kunana habang agigantay nga rod dito'y dagan anya nga rod aramiden tayon nga manggunod day ta nga langitan adda may sang rod nga mistrome idi college kami kunana Doctor of Philosophy isuna pimusa yun kunana ka ti for me kunana heaven is like betting kunana kasla kala pumuspusta
ti langit kunana. Agaramid ka na sayaat, taad da langit, nangabak ka, kayat da kapay dagiti tattao. Ngam ipagarup mo nga adda langit, nagaramid ka na sayaat, awam magayam, at least nasayaat kalatta ka dagiti tao kunana. Nahang ka agaramid tinasaya at adagayam langit, ay impyerno ka. Awang gayam ti langit, dakes kalatta ko na iso nga kasla. Agyan iso na ijay sigurado. Agaramid tinaimbag ta, at damang kinawan, nangabaklat ta, iso na. Kasi ti kasla puntos na. Kada tayo makakabsat, kuna tayo, aramiden nyo amya kabaalan nyo, lumsot tinailot arwangan, anyang ruti ubraan tayo tata, kasano ti panangaramid tayo. Kakunak mo, in my personal opinion laang datoy why not nga, no kaya mo mapanjilangit ka, praktisum dito'y dagan. Day tabiyag mo kakasla ka, agbiag ti langitin. Impyerno ni bagat ko, Father! Nilakay ko, apaw, kasanong agbiag kam ti langit, ija unig ti balay ka, ay apaw, no nabartag, apaw, tokol amin nga aklumay, awampay imat, tasa may, agkara ito pa. Ngas ano nga rod nga, mapraktis mo kunak nga rod ka, iti pa'y laang daga, isong rod ti panang praktisen, nga hantay nga urayon dahi nga langitin, idto yan, pababaon tayo nga rod ti langitin, ipadas tayo ti agbiag idto yan. Ti karo na nga rod ka, nagrigat na dagiti tattao, ti lubong tayo ka. Di tayo magkayat. Ijay langit, agkakantada. No di kay agpraktis nga agkanta tata, ammum to nga rod ti agkanta di langit. Laman. Gloria ti Diyos Ama, nakato, adakan to di langit, kung kunam tumot, ngagmut-mut talang, di ka maagkanta. Praktisa mo na, oresin to na doon, ikantam latan. Kaagkakantada di langit, kasano mapangka di langit, kadi ka mo makipagkankanta. Uno saan agkanta kagapot ang mayat tama, kantam mat, exaggerated mat. Gloria ti Diyos Ama, nakatalo na nga istansa na, agpapapansin ka mat, nadadaya maudin ka. Sumabay ka, isayaat mo nga ron, di makikanta. Di karoon na, kadeta kantam ka. Langit ko na agkakantada. Langit, anyati ko na dati langit, agbibinuray. Lo, dahito yan, gado bumagsak, ito nga padakon. Agbibinuray, awanhan nga makastrag di langit ti imot. Lo, ay, ko mapakaman naman po. Diyos ko, dito ito nga ta bumagsak. Awan di man naging bubukod iyay langit. La, dahita. Dito ito nga ta nga, ito nga ta pakasagatan tayo. Diyos ko, agraman pa di pakawanam. Agbibinuray ang tilangit ka nya na ganan holy sugar nga ti kantada ka holy santo san anya na ganan hallelujah hallelujah ang dayay sharing tilangit ka sharing iso nga praktisam tilangit baban di pa nangiburay mo kinikabsat mo. Numari nam ti ginawa, iburay mo ti ginawa kinkabsat mo, awan hanggang makastrag, awan ti lugar ti langit, ti managing bubukod, laglagi pantay dayta. Haan lang nga sanikwa, haan lang nga kwarta, haan lang nga makan. Talent. Di talentom iburay mo. No, haan na nga, no, agkakapoy nga agmula, tulungam. No, agkakapsot nga mga ramid, tulungam, iburay mo nga rod, adang rod talent mo. Iso nga agbibinuray, oras, di pa nagraragsak tayo. Kaya naragsak ti langit, hindi pa nagbibinuray, naragsak ti langit. Dito yung lubong ka, no? Di mo prinaktis, ti agbiag nga naragsak. Alangan mga, agkakantadan to di langit ka, killjoy ka mat. Agkakantada di langit ka, killjoy ka mo niya kung ka naman dyan, dagito, bagay na nga ta, kung ka naman ka,
Diyan mo no makasdirek di langit ti managuyaw. Basit siguro taga-ubog nga mapan ijay. Kasano nga rod nga agraragsak da kasi kakakiljoy kamot hamo parinaktis dagbiag nga naragsak. Kasano dagbiag ngamin nga naragsak? Ikaw na in English na pinpindas gamin di pa nakaibaga na di English kat nya. To be happy ko na kasano tagbaling nga naragsak is not one thing what we like. Hala day alaon tayo kayat tayo dagitay gamay nya na tarigagayan tayo dagiti kayat tayo but liking what we have kunana day jay nya. Ayaten tayo dagitay adda kadatayon. Haang kang agpanunot iti awan, haang kang agpanunot iti tap nagbaling ka nga naragsak hamo nga tarigagayan di awan, ayatem ipatigmon no anya di adda kanyam. Tap nagbaling ka nga naragsak. Ta ide ingkarigatam tinagbasa ay na disgrasya ta napintas ka nga rod. Nangasawa ka nga nasapa. Kanya nga akseptare mo nga kasta biag mo agpabasa kan nga ti pampanunutem pay laeng ka baketangkan ka hinyak grade warak kuma impierno ang biag no ti pampanunutem pay laeng ka no kuma idi ala kagaputi pa nagserbi mo tattao ni Apo Dios kada apom kada kakaanakan mo nalipatam ti nangasawa. Kati pampanunutan pa ilaan ka, Diyos ka, arthritis ka da na, high blood ka da kung kaapo, makaasawa ako ay. Ragsaka mo na atabiyag mo nga ruden. Kaya nga rod, hindi mo na iba, abon tigasat nga nagbasa, tarigat. Kaya nga rod, adda ka diya talon, adda ka diya, hamo ka di maragsak, tibiya, haman apay, ti ko nang naragragsak, dagita adda diya opisina. Isugarod nga ayaten tayo, adya kanya tayo, iso nga, ure di unag tibalay, mabalin tayo nga, pagbalinan nga kaslam, langit pagarian ti Diyos Kasi mo nila kay ko, Father, uwang nga rod, iso ti inasawam, akseptare mon, ayatem, tapno naragsak ka, apay dagiti sa santo ti kunayo, naragsak ti biyagda, kiragsak da kakasla jiragsak tayo nga dayta ado kwartada ala nagpaspasyar da ala sikat da napalpalakpakan da kada na idaydayaw da adda medalya da kada haan uray dagiti nagyan ti kumbento nagsaksakit nagtutuok dagitay ko na martir da pay ngem anya ti maymay sa ti panunot da anya dayjay awaten da gapo iti pagarian ni Apo Dios uray daytoy physical suffering ka handa nga pinanpansin ta impang pangruna da kasi mula nga di nagtibalay tayo uray da pagkurangan na talakay mo tabakit mo dagiti anak mo basta kumpos de jeri nam nga pagarian ni Apo Dios akseptarem awatem makapagragsak ka. Anya pa dagiti karakteristik deja langit nga kung kuna tayo. Anya deja kuna tayo naragsak kan kantada, sharing agiburay da. Deja biagda managpipin na rabor, panagpipin na kawan. Isugor tap nagbaling ka nga naragsak no dag ka mali pa kawanem. Kasi ilansam di bagim no dagitay tinagyan kanyam ka dagitay ko ay jaha nga makapanji langit dayta. Igawid na ka. Iso nga ito'y pala ang praktisan tayo di unag ti pagtaengan. No kaya mo nga ayatin na kadagiti tattao, ayatin mat tulungan mat adagiti tattao. Iparinam kadakwada nga, ay ayatin ni Apo Diyos ida. No daragsak mo, kaya mo mga naragsak, da iburay mo da itang ragsak. Ta dito'y pailaan ko na ako, no ti praktisam kabiyag nga inimot, tinangsitan, sakit tinakam, managim bubukod, awan ijay-dayjay, amumon ano sa dinot papanam. Amumon ano sa dinot ipapanan na. Ken, apay no kasje ti lubong mo, mapanunot mo kadi nga naragsak di pamilyam, mapanunot mo kadi nga dagiti tattao matultulungam, mapanunot mo kadi nga dagiti tattao ag benefit damot iti katataom. Haan
Isungurod nga tatapay laang kakabsat aka sakbay tay nga dumanon iti dayta nga langit kas ano ti panagsagana kunana ditoy pay laeng ijay pay laeng balay tayo iti pay laeng simbaan tayo isagana tayon ti agbiag nanaman tayon ati biag napintas tay kunakon nga ti kaya mo kasiksikala mapagpaboran ti kaya mo ka sikala lumamlamang awan natin kasta di langit Nagayad di jay langit ke haan nga dito na inlubungan ti lima manganda na espirituan ti lima manganda aging gana nga na deprived isuda pa'y tinaawanan actually isuda pa'y tinaabak ito'y lubong ngam di jay nada nagbiag dalata dito'y lubong uray narigat kas lalangit di jay pa nagbiag isugurod nga practicean tayo isugurod nga rupa mapailaang aka tatako mapailaang akas laka grup rupa alangitan nagmayat ko mano kunada kanyam ko wow adda bimma ba nga anghel naggapos sa dilangit apaya nasabat na kangarod na ay ayo kanyam masaba nakakalpasan ti miso ko adda bimma ba nga demonyo nakarupangad nagagom nagtangsayt kamu ano niya ti kayat yung pagbalinan isugad ti pay laeng ala awan perfect a family ibagatay daytanya nga mabalin tayo nga pagbalinan nga perfect babaan ti panagiinnawat panagragsak dayta a pamilya awan ti perfecto agimong adala ta kaarubang nga mukaalaan adala ta natangtangsit na agagom kin lumamlamang nga mabalin mo latta ti agbiag kunada nga rod ka mabalin mo ti agbiag ti langit iti katingaan ti impyerno kunana daya dagiti na ngato ti na espirituan ti panagbiag na awan ti perfecto nga organization uray dati simbaan addan tulat ta Madina nga mabalim mo ti agbiag akas lagbibiyag ti langit no anya di pusom maiyan nurot ken ni Apo Dios ti pagayatan na addad ta ti kinapakumbaba addad ta ti ragsak gapo ta iso na pagserserbiam addad ta panagbibinuray addad ta ti pamakawan addad ta ti panangisakit ken ni kabsat ngam tay kunakon no kaya mo kasiksikala mapagpaboran kaya mo kasiksikala lumamlamang ay impyerno daytan haamon to amin nga abaken hamo nga abaken amin addan tulat tabang abaking ka iso nga tatapay laeng padasem una amon ipaay mo dayta nga ayaten agpaabak kadtoy lubungan iso ako nak nabanang man na panglaw pwede ko nayo dagita nabanang ko nayo isuda langit excuse me baka na impyerno pa'y biyagda nahaan adu ada kita nasayaat ngam ti pagaropyo ke gaputan na namnam ay panagkita tayo ito'y lubong ti biyagda ke na may mayat ay haan baka na imot da pa'y wano dakdakkel pa'y ti responsibilidad da nga bagbagkaten da narigrigat pa'y iso ko na ni Apo Jesus aramiden nyo amin nga kabailan nyo ngalumsot iti nailot nga aba ruangan ti langit kunakmet sakbay tayo gamin nga lumsot, praktisan tayon Tauray addakin awan, adda nga talaga amot ti langit, hanta ibaga nga awan. Uray no marigatan tayon to, at least dito'y biyag, dito'y lubong isugor ti pagsaganaan tayo. Ikarigatan tayon nga, pagbiyagan nga agbiag ti, uray ka jay, may sadwang agkakadwa, padasin nyo nga jay relasyon kakaslalangiten. Tanuham mo pirinaktis, hamon to, hamon tigbiag di langit. No sa bali pirinaktis mo, ati nataros ati ipapam mo, ngarod ka mangirorumang ka ngarod. Mananggon daway ka ngarod. Kakabsat, tata. Adati manan. Tagtultuloy nga mangdaldalos kanya tayo. Tidara ti kordero, naibuyat kanya tayo, awaten tayo manan. Nagmayat ko man na tayo, awaten ni Apo Isus ka agranyag, lumawag. Kala ka man adda di langitan. Agawid ka amin nga makasabat kanyam ko, wow, agar aranaar. Nagmayat dito nga pamilya, nagmayat na gito nga tattao, apaya, makitak, pa nagkitak kumakada kayo, ko dito talaga nga nagtagipayak kayo, nga dito nagraranyag taro payo, wow, diyak kayo ti pumanaw ito nga simbaan ng nukwan. Nung ti makitam ka, dasara na saggabatit kada dagpay-payapay nga ipos kada taggagay sakay ti gayang just ka pakawanam. Amot ako yada yung apo niya. Kadita dato ti dara ti kordero. Nasanto na komunyon.
Iso di mangiruam kanya tayong agbyag ti langit no awaten din na santon ako munyon. Ni Apo Jesus, nupudpud no ti pammatim, ay ka langit ti biyag mo. Nupudpud no ti pammatim, numamay naragsak a biyag mo. Nupudpud no ti pammatim iti kordero, dadtuyan maibiyag mo ti langiten. Ala praktisen tayo. Ikarigatan tayo, pagrigatan tayo, daya ti kunana narigat ti lumsot ti pagarian ti langit, daya. Anya ti pagrigatan tayo, di mang palpalintag, uray na kapsot. Di mang ibibiyag ken Kristo, uray agkarapatay. Daya ti pamati tayo, uray no mamatay. Ala, ti kunakon na si bibiyag ka ngam natay ka ngaminan, tapaya kurang garo di pamati mon. Practice langit. Di pagtaengan. Iwaragawag yu ti langit. Haan lang nga ijay to second life on apadasan tayon. Jigimong, tumulong ka nga mangurnos, jisisam, sika mang tenti kapya, langit deta. Iya trabaho, sika ti manginspirar ka dagiti katrabaho. Sika sika mo mang puy-puyson ti panunod da, may mayat ka ki dinay nagsadot. Ti tapay ki di mat. Langit deta. Iti relasyon tayo. Aglugang ka tricycle, ipari ng ti langit. At nasayaan niya katataom. Ano niya prinaktis tayo, at diyan mo ti pagturungan tayo.